Salami asasih puniki, pangarga beras ring pasar kantun kajantenang ageng. Napi malih pangarga beras naenin kantos 180.000 majeng beras 25 kilogram. Sakadi puniki kawentenan buruh pedagang ring Pasar Banyu Asri Singaraja. Sadurungnyane, buruh iriki setata lebet pikaryanipun, nanging sane mangkin akehan masandekan. Sasih kaon ring pungkuran puniki ngawinang pangarga beras ring Pasar Banyu Asri Singaraja kantun mael. Panincap pangarga wiwilanipun santukan stok beras lokal sayan telas. Silih tunggil pedagang ring kawan Banyu Asri Singaraja, Heri Winotun latarang, panincap pangarga sampun wenten saking pakeling rahina Natal. 25 kilo itu 28, 29. 29 kilo. Ya. Sampai segitu sekarang ya. Itu kenaikan itu sendiri dari mana sih, Pak? Dari kapan sih? Kurang lebih ya mulai ya sebelum Natal lah. Sudah mulai naik terus ya? Mulai naik terus. Tapi kalau itu jenis berasnya apa aja, Pak, yang mengalami kenaikan? Itu ya medium sama dengan premium. Premium. Kalau dari pasokan sendiri, Pak, di toko Pak sendiri seperti apa, Pak? Ya, saya punya pasokan itu di sana itu ada gabah. Jadi kita orang terus ngambil gitu loh. Kalau Bapak pasokannya dari mana? Dari Banyuwangi. Kadis Perdagangan dan Perindustrian Buleleng, Ketut Suparto, taler ngangkenin indik panincap pangarga beras ring pasar puniki. Parindikan puniki nenten nibenin wewidangan Buleleng kemanten, nanging kapanggihin ring samian wewidangan ring Bali, rumasuk ring Indonesia. Belakangan ini harga beras, utamanya beras medium, ya, dan juga beras premium itu mengalami peningkatan harganya. Ini dipicu karena apa? Karena stok secara nasional untuk pangan beras ini memang berkurang. Ya, berkurang barangkali ini karena ada cuaca dan lain sebagainya. Nah, dengan adanya stok pangan berkurang sehingga ini memacu kenaikan daripada harga beras ini. Nah, dalam upaya untuk mengantisipasi ini memang kita bekerja sama dengan Diperhibulog Provinsi, jadi sesuai dengan kebijakan pusat, kita melaksanakan operasi pasar. Ya, operasi pasar, hasil tindak lanjut pertemuan kita di provinsi bersama Bulog tanggal 9, memang untuk pelaksanaan operasi pasar ini secara Bali di-launching di Tabanan. Kawentenan stok beras lokal sane sayan telas patut kapikayunin angga sane mapaiketan. Parikrama sakadi pasar murah wiadin operasi pasar majanten patut kalaksanayang. Komang Yuda.